Pakistan de ye masha law law nga da, ndai de masha n law nga da. Ai, hpang wa ga. Anhte sara, hpung-up sara Dap Yen hte sara Hkang Da Du Lum sharin mat wa ai ni, makam masham masa hku na na rai hkum tsup ai hku rai sai. Rai jang gaw, ngai gaw grai kaba ai masa hku gaw n rai sai, tatut dai ni htet shana dat ra ai lam ni hpe, dai ni tsun dan na aten rai sai. Dai ni grau ni htep ai hte tatut anhte myit ra ai lam ni hpe htet shana dat ra ai lam ni rai nga ai hku re. Rai jang gaw, dai ni Dai ga man 22 a hpang e, dai shakap da ai kaw na, yawng gaw n rai sai, Chyum ga gaw mani hpawt tsun da ai, Ezra daw kaba 10 hte Nehemia daw kaba 13 hpe la ai. Rai nna, ndai second paragraph gaw, political geography, Karai Kasang jaw da ai, anhte a nga sha nga pra na jaw da ai lamu ga, political geography, ndai lam hpe loi tsun na re. Ya dai ni, hpa baw byin na ni, anhte Jinghpaw mungdaw kaw byin ai gaw, ndai ginra ndai gaw, anhte Sam hkyeng ni a lamu ga re, ngu hpe ya hte, matsat shi matsat man de na mung masa hpung kaw ai, Sam hkyeng ningbaw wa dai hpe tang madun ai, galu galang tang shawn dat sai. Rai jang gaw, anhte Jinghpaw mung ngu gaw, yawng Sam hkyeng ngu ga re ngu hku, shanhte mung masa de hku shamu shamawt nga ai ten re. Nambat lahkawng, mung myit sinli ga ndai hpe, dai kaw nga ai masha ni mahkra hpe, mung masa hku da mahkra ndai hpe ya, ginsup na garan ginhka nga ai ten re. Gumsan magam wa mungga gaw, ကချင်ပြည်နယ်မှာ တိုက်ပွဲတွေ မရှိပါဘူး။ Dai hta tsun ai. Shanhte mung myit sinli ga gaw kaga sit dai re da. Dai majaw gaw, kaga re, garan da. Ya hte ngai Laiza kaw nga hpa baw, Jinghpaw ma ni laika langai ka pru wa ai, hpa baw i nga jang, Daba mali ginra mahkra Lahta Sam mung kaw na gun kau mu, nga na mung shawa nsen ka dat ai du ai. Jinghpaw mung de yawng wa, anhte mung myit sinli ga kaw shanglawt, anhte n hkap la sai. Ya, dai zawn re mung lu ni shawu nga ai ten re. Rai jang gaw, anhte shingre kata gaw anhte chye na ra gaw, ya hte tsun sai. Mung myit sinli ga ngu ai, Jinghpaw htat dik ai shara re ngu hpe anhte dum ra. Dai majaw anhte gaw, anhte masha ni hpe makawp maga na anhte lit nga ai. Wora gaw anhte makawp maga lam n nga jang, grau yak wa na re. Dai gaw, ndai wan sau pipeline bai, mung masa bai kapyawn wa re ai majaw, dai ni gaw shuk dik nga ai ten langai mi re. Ya, shani shagu ngai gaw email shang taw nga ai. Dai re. Jinghpaw mung de, Sam hkyen ni a shamu shamawt ai lam grai shalut taw nga ai ten re. Mung myit sinli ga ndai kaw nga ai masha ni hte, Jinghpaw mung kaw nga ai masha ni hte, dai kaw up hkang nga ai ni yawng hpe garan ginhka nga ai ten re, ndai tatup. Dai hpe myit dum nna, anhte gaw ahkyin gumdin ra ai, dai re, dai re ai. Hpa majaw, ya anhte research galaw da ai nga. Ningbaw malai wa lit jaw da ai, Singnan tu tawng hpe lit jaw da ai, dai ga muk ning htat ai. Dai gaw Jinghpaw mung na, myi lat shan ni hte Jinghpaw ni a kaning rai nga pra ai ngu hpe ka da ai nga sai. Mung myit sinli ga na mung nga sai. Ya, grau hkrak ai ni pyi naw bai gram taw nga. Dai majaw, Chyum laika hta Sidim kadip na hkawhkam kasha ni, Lawt a lamu ga kashun mat wa ai ten hta, Abraham bai shang gasat na jaw, hpa majaw, Karai Kasang ning ngai shangun ai, nga shangun ai lamu ga, dai re. Ya, Israel hte Palestine manghkang gaw hpa baw i? Masha ni law law gaw, Israel ni moi shanhte lai wa sai ten e shanhte nga ai, Russia, Poland, French, German hkan bai wa mat yang ngut ai hta re ndai. Dai gaw Palestine ni nga ai shara re. Mungkan gaw dai hku nkau mi mu ai. Rai timung, Israel masha ni a political geography gaw dai kaw sha re. Abraham hpe jaw ai Palestina ga ya de kang hkup yi n re ya. Dai hpe anhte myit dum ra. Jinghpaw mung ngu gaw, Sam ni shawng nga ai teng ai, Sam pyi de, Sam ni a shawng e nga ai, lai mat wa ai, Hkamung Hkaman ni nga ai, Garo ngu ni nga ai, shanhte shamying mat wa ai, lamu ga nga ai, hka hpe sha pyi gaw, shawng na hpung ni shamying mat wa ai, di, di, di. Tayang hka, Taru hka, Tarung hka, Tanai hka, Dalau hka, Dabyi hka, hka hpe di, di, di nga shamying mat. Du leng ni gaw dai ni du hkra hka hpe kadi he nga gaw, dai rai ga, di ngu shamying ai, dai hpung ni lai mat wa ai. Sam pyi n rai shi. Dai hpang hka hpe hpung ngu shamying ai ni bai lai mat wa ai. Hpung mai hka, hpung chyan hka, dai hku lai mat. Dai hpang she hka hpe nam. Dai majaw Nmai hka gaw mying kayau mying ai, Nam Damai hka. Nam ngu mung rawng ai, di ngu mung rawng ai, Nam Damai hka. Dai hku rai mat. Hpang jahtum she anhte shawng e Sam ni du, yu mat wa sai. Kadun ai hku tsun ga, anhte buga hpe nambat langai mungkan majan e makawp maga ai kadai nga ai, kadai Myen jau pu langai mi mying n rawng ai, kadai Sam jau pu langai mi mying n rawng ai. English shang wa yang e hkap gasat ai, buga shagu na anhte Jinghpaw mying rawng ai. Dai re. Dai majaw gaw, anhte gaw hpa baw i nga ngai, ning rai ndai, lahkum kashun ai social game hpa re, lahkum langai mi tawn kau, cassette ngoi, cassette hkring ai hte rau dung dat jang, langai mi gaw shara n lu, bai lai mat wa. lai mat wa. Jahtum e anhte Jinghpaw gaw, Jinghpaw mung e chyit re anhte re. Dai re. Dai kaw na anhte gaw, htaw, lahta sam mung, Miwa ga de pyi bai nhtang e. Dai re. Sara Hanson na, Sara Hanson ka da ai laika buk kaw nga, The Kachin Their Customs and Tradition ngu kaw rawng. Shi du wa a ten hta, Jinghpaw mung kaw, Myen sam palawng, Miwa du hkra, mahkra hpe, bum masha Kachin ni e gawt shachyut kau ai ten re ai, langai pyi n nga. Shanhte a hpunggi jawng ni hte, hpunggi jawng wang e hkai na hpun ni sakse re. Dai Sara Hanson ka da yaw. Dai re. Dai hpang e, Sara Hanson a lawu hprut, anhte lam ka gaw, Major C. M. Enriquez re. Ya ngai ndai hte ngai, dai ni a mying ka ya mayu she ya, ka baw wa ai n chyin ai hku re. Major C. M. Enriquez ngu wa re. Rai ahkyak ai. Dai gaw Hanson a hpang e shi ga. Dai ni gaw chye wa ra gaw, anhte gaw. Ya hte na Singaporean wa tsun ai hte maren, dai ni na lam hpe e, labau shatai ai nga a hpa, moi na lam ni n chye jang mung, anhte hpang e shingran n mu ai, yaw. Dai majaw gaw, jaw masat poi hkying ten, 1977 ning na ga baw, tara jahprang, 32 daw kaji 7 re. Dai hte kaga langai naw pawng tawn da ai tim, dai dai kaw madung re. Nanhte nji nwa ni hpe san yu mu, shanhte tsun dan na mara ai. Dai re. Jaw poi gaw anhte matu grai ahkyak ai. Tara jahprang 32 daw kaji 7. Dai re, grai ahkyak ai. Anhte a labau hpe n shamat na, Karai Kasang anhte hpe jaw da lamu ga hpe n shamat na, anhte dai re. Wundu Zaw Bwa wa, Inglik hpe hkap gasat ai, mying lu na dai ni, hero shatai taw. Shi lam sagawn, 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 sagawn rai mat wa jang hka, wow, sara kaba Gareng Naw Tawng ya asak 80 jan sai sagawn jang hka, wow, ga du zaw raw gaw bai du. Hpa baw tsun ai? Wundu Zaw Bwa wa Inglik hpe hkap gasat na matu, ndai ga du hkan na Jinghpaw share share yawng sa gasat kau ya. Dai majaw Wundu Zaw Bwa wa tsun ai, အဲ့ဒီငါ့ရှမ်းတွေကို ခေါ် လေလွှတ်ခိုင်း။ ခင်ဗျားတို့ကို ကျွန်တော် ကျေးဇူးတင်တယ်။ မိုးညှင်း၊ မိုးကောင်း၊ ဟိုပင်၊ နမ္မာ၊ မခရာ၊ Wundaw Zaw Bwa wa zaw dai de bungli galaw shangun ai ni hpe re. Dai majaw gaw, U Ne Win a prat de, Duwa La Wam n nga yang, Kachin ပြည်နယ် ngu n nga sai. Dai re. Hpyuk kau na hku re, sit tai hku tawn kau sai. Dai majaw gaw, shi ya ngai tsun ai hpe shi hkai ai. Anhte ni nga pra hkrat wa gaw, yawng dai ni yu mat wa sai. Anhte ni bai shaga bang ai hte re, U Htun Yin hte Ne Win san yu a man e shan ga law hkat jang, U Htun Yin e rim kau nna, Duwa La Wam tsun ai hpe, ပြည်နယ်၊ ပြည်နယ် ပြန်လုပ်။ Myi shang e shanhte sit tai hku garan kau sai hpe, ပြည်နယ် bai galaw, dai hku galaw wa ai. Dai majaw gaw, dai Duwa La Wam ya htaw, Bangkok hpung up wa Sara Lat Awng hpe shi atsawm sha hten da, ya ngai shi kaw hpe bai san la. Ndai ni grai ahkyak ai. Dai re. Shi n nga jang ngut sai. Kachin ပြည်နယ် ngu ai dai gaw, lu dara la ai. Myi lat shan ni, Dai hte ne U Htun Yin Yangon daksu kaw sa na shi laika shapra ai, dai anhte nga ai, anhte lu rim kau ai. Hpaya ga au, nyap ga ahtet, hpara ntsa woi lup dung ai ta, hpara gaw Sam, woi gaw Jinghpaw, hpaya ga au, nyap ga ahtet hpyit chye pyi. Dai hku na lai wa sai, den e byin sai re. Rai tim, labau chye jang, dai hpe anhte shangang da lu ai. Maymyo inquiry, Pinlung tsa htup, Pinlung kaw mung gyit ga gyit galaw ngut ai hte rau, ga ndai teng ai kun, n teng ai kun, Inglik wa jep na, Panglung kaw hpasa pala ni woi awn ai hte ga shaka woi galaw sai, dai kaja wa teng ai, n teng ai hpe, Maymyo kaw ga jarit masha ni hpe Frontier Area Inquiry dai galaw ai. 1947 ning April shata 3 ya kaw na shata 2 ram galaw ai. Bumring bumga na ni yawng sa ai, Sammung na ni sa ai, ningbaw ningla ni yawng sa ai, Sub-District na ningbaw ningla ni yawng sa ai, Jinghpaw mung na ni yawng sa ai, Jinghpaw hpyen dap ni yawng sa ai, gumchying gumsa tu, 50 jan yawng du ai, tawng up galaw ni yawng du ai, Maymyo gaw. Ai, nanhte Sam ni gara hku, myi lat shan ni gara hku, myi lat shan wa hpe, ningbaw wa hpe, sinli zau, zaw bwa, sau hkun hpa wa, hpa baw tsun ai. Jinghpaw ni gaw, dai ni n nga yang anhte Sam ngu gaw, moi atsat hkat na, pyi n nga sai. Ndai ni hkye da majaw sha, ndai lahta Sam mung kaw e, mung myit sinli ga kaw anhte Sam ni atsawm sha hku hku hkau hkau, Sam du ni shana mung hku hku hkau hkau nga ai re. Dai majaw nanhte, Mungyin, Mogaung, Hupin, Namma, Mahkra, Putao, mahkra, Jinghpaw ni woi awn ai gaw lawm mu, nga shaloi, Jinghpaw, myi lat shan ni a dat kasa gaw, U Aung Ba ngu wa re. Dai wa hpe, Jinghpaw dat kasa ni shi hpe marip Aung Ba ngun marip kasha jahtawng htu la nna, dai shani kaw na, dai wa marip Aung Ba ngu hku chyu laika ga, ya shi ga da tamaing mahkra marip Aung Ba ngu hku ga. Dai gaw Maymyo inquiry kaw e hkam la ai rai sai. Dai bai Duwala wa me dai hti dan ai majaw, Pyine ngu ai bai naw tawn ai. Dai re. Dai hte maren, Sinli Zaw Bwa wa gaw lahta de na matu, lahta Myen mung na hta ram ram, yawng hpe tsun lu ai wa rai. Hkrak tsun ga ngang gaw, anhte shanglawt hpang ai ni gaw Sinli Zaw Bwa wa hkaw kawn hpang ai re. Sanat lau 50 ram, shi jaw ai kawn hpang ai re. GOC Zau Seng ni hpe. Shi hkaw kaw na sanat jaw na hpang la ai re. Nanhte, anhte Sam mungga ai Jinghpaw hte Sam grai ngwi pyaw ai, ngai hpe Japan ni rim mat wa ai pyi gaw, Sam mung de ang ai Kachin ringja ni e, ngai hpe sa hkye la nna, ngai lawt ai, kalang ta India Dehradun de woi mat wa. Dai nang Japan ni ngai hpe sat kau mai, ngai hpe rim da ai kaw na, Kachin ringja ni, kalang ta mu dik ai tsa kaw she malut bai shup bang, shan hkraw, manu mana mu ai shan hkraw ni, kakang gun, pa pa ni, atsawm sha baw gun, yinam ta ai shat sha mai n lu sha Japan ni manu mana sha shani chyingtung ai, malut kayau ai tsa lu na nang bam taw nga ten hta, kalang ta Sali Zawbwa Sau Kun Hpa hpe woi mat wa na hkye la tawn ai re. Grai chyeju dum ai. Dai majaw anhte shada grai ngwi pyaw hkat ai re. Dai majaw, kawa du wa ni mahkra shi ya, grai grai pru pru shang shang rai na, anhte gaw hpyen hpyen pa pa rai na nga ai shara re. Dai ni e bai matsun ai majaw, Nyi Lat Shan Kuzale wa gaw, dai gaw, anhte hpe, ndai Kachin ni woi awn ai hku anhte nga na ga ai. Sen htu ai, ya nga ai, laika buk nga ai. Ya mani ngai madun ai gaw naw rawng ai, Shan ngu gaw dai rawng ai, dai Maymyo Inquiry gaw gara hku ga sadi jaw hkat ai dai yawng rawng. Anhte buga shagu hpa baw byin ai, Japan prat hta Sam gaw hpa baw byin ai nga, Myen hkawhkam hte shi gaw moi kawn matut ai, hpa majaw, Sam ngu gaw bukda n nga gaw, Sam ngu ai a makam masham gaw dai Seming nat hte re ai gaw, 1500 ning kaw na Myen hkawhkam ni gasat la ai kaw na, Myen hkawhkam ni woi bukda da ai kaw hte bukda hpang ai re ai. Sam ni gaw moi kawn n re. Dai majaw hpa baw re, ndai ni nga ai pra ai shara mahkra gaw, Myen hkawhkam hpe ahkun bang ai. Kalang lang Yunnan Muwa hkawhkam gaw ahkun bang ai, hpa majaw, nmau Sam ni gaw mi na shanhte zaw re ai. N jang yang gaw, moi Inglik n du shi yang e, Muwa ni n jang yang mare ngu ai ndai gaw, Hkamti ji ngu ai shara nta 5000 nga ai shara re. Dai gaw, Muwa hpyen la ni gaw n jang yang gaw hkring na Kala mung de bai shani wa wa re. Dai majaw Inglik gaw Kala mung e zing ai hpang, dai Hkamti ji hpe hpyet kau ai, n jang yang myu ne hpe. Shanglawt lu ai hpang, Muwa wa gaw dai n jang yang myu ne hpe lawan bai shabyin mayu ai, tan shing wa grai shabyin mayu ai. Hpa majaw, Muwa ni dai kawn bai Mali hkrang wa lawng hte Nmai wa lawng zup ai kaw shi shara ra. Dai n byin ai majaw, tang hpre n byin n mai, madim dai galaw wa re ai. Dai hpe anhte chye ra. Shi dai kaw hkring na htaw de bai lahkam na re ai. Dai gaw shi kadai hte n shingram ai, gala shadik de shi lahkam na re ai. Dai ni Arunachal Pradesh gaw Muwa a lata de shang hpang mat wa sai. Hpa majaw, gala ni shut ai. Gala ni lamu ga jarik ap ai gaw Arunachal Pradesh hpe map ap shalawm kau ai. Dai majaw Arunachal Pradesh na Jinghpaw ni Muwa mung shang jang, visa kaga n ra ai, second citizen nga dawk jaw jaw re ai. Dai hku re ai. Dai hpe gala mung wa jang, gala ni pawt kaning n chye di ai. Ya hte ngai February shata gala mung sa shaloi, gala general wa hte Muwa general wa bungli hte Arunachal ntsa e wa pyen ai, yu hkawm ai. Muwa general wa gala pilot hpe rupi sen ni kumhpa u dat ai. Hpa lachyum re pyi n chye ai. Anhte lamu ga kaw woi hkawm ai majaw ngu na kumhpa n chye ai rai. Dai majaw, shanhte gaw wu wu di di dai kaw Jinghpaw ni manau nau na ra ai. Hpa n ra? Dai hku re. Tsun mayu ai lachyum gaw, hpa baw i nga jang e, anhte a buga ginra ndai gaw, moi kaw nna anhte Japan majan ten hta, Sam ni gaw Japan maga de lawm ai. Japan maga lawm mat ai, BIA Takhin Ahpoi ni gaw lawm mat ai, Jinghpaw mung na Sam ni dai de yawng lawm ai majaw, anhte Kachin Rangers hte Levies ni majan gasat hkrat wa ai shaloi, Sam dai ni hte anhte bai gasat ra. Munyin gaw Second Kachin ni e shat jaw sha na manu mana sat kabai kau ai. Dai zawn re ai lam ni byin ai. Yan majan ngut nna, anhte gaw ndai myit hpung English American hte anhte Wunpawng ni, Jinghpaw mung Myitkyina hpe 78 ya wang na bai lu la na, Manmaw hpe bai lu la rai wa ai hkying ten hta, English ni Sam kahtawng yawng nat kabai kau na matu amying jaw ai. Mungyin, Mungkau, Hupin, Namma, Sinhpo, Shara Shagu, ndai Loi Je, ndai maga mahkra, Sam kahtawng nga manga mahkra, moi Japan e shat jaw sha ni ngu nna nat kabai kau na matu English ni amying jahkrat ai. Dai gaw, anhte Jinghpaw du ni, ndai Sam ni hpe sha gaw, anhte hte prat tup rau nga ai, n zingri ga, dai hku re ai. Dai majaw gaw, shanhte hkam shaga galaw la ai, Shara Shagu na ni hkam shaga galaw la ai. Ndai Sinbu mayan na, Mali hka mayan na, Jinghpaw du ni gaw, Sam ni a arung arai yawng bum de htawt la nna, nta kaman le kanga, kani kanga re kansum kaman sha nat kau ya nna, shanhte a nga wudung wuli du hkra bai garan ya nna, nta ni hpe bai gap ya. Dai hku nna English wa yawng e nat kabai kau na matu amying jahkrat ai kaw pyi, anhte shanhte hpe makawp maga la ai re, dai hpe chye ra ai. Lahta Sam mung de mung, Japan hpe hkap hkalum la, num pyi hkap jaw sha, Japan lung wa yang, English du jang, Sam ni, English du ni hpe num du hkra hkap jaw sha na, hkap bang la ai. Wora gaw English prat, Japan prat mahkra, lahta mahkra, anhte Jinghpaw n nga yang, n mai ai. Shanhte gaw kadai tu, kadai gaw kayau kaya rai na nga ai. Dai majaw labau dai nga ai. Anhte hkye da ai, anhte hte mahkri shawn na shada, grai tsawra ai hte shanhte hte rau nga ai. Anhte gaw bum kaw nga ai, Sam ni gaw layang kaw hkauna galaw ai, ndai lahkawng galoi n mai hka ai. Dai re. Anhte Jinghpaw gaw kahtet ai ga n kam nga ai, bum de nga ai. Lai, lawu ga ting yang anhte gaw bum e nga ai, pa de gaw Sam ni nga ai. Dai majaw bum e nga wa gaw jun damya, dabung dagan yawng gasat kau ya, pa kaw nga ni gaw shat jaw sha rai na, grai mahkri shawn na, nga pra taw nga ai aten hta, English shang wa, dai re. English shang wa majaw English sagawn sai gaw, nanhte Sam ni moi kadai gaw ahkun bang, Myen hkawhkam gaw ahkun bang. Nanhte Jinghpaw ni kadai, anhte gaw ahkun bang ai baw hkum kajai, ahkun akawk pyi gaw hpyi sha ni re, jaw re. N bang ai, kadai gaw n bang ai, nang e n bang ai, dai re ga. Shaloi gaw, layang ga ginra mahkra gaw, Myanmar Empire de lawm mat wa ai. Map gaw, dai chye ra yaw. ခေတ်မြန်မာနိုင်ငံတည်ဟန် ngu ai, The Making of Burma, Dorothy Woodman ka ai laika, dai gaw du kaba shanlum ni Yangon kaw nga ai ten hta ka ai laika re ai. The Making of Burma, dai hpe ယဉ်ကျေးမှုဝန်ကြီးဌာန hte Pathein College na သမိုင်းပါမောက္ခ wa gale nna, ခေတ်မြန်မာနိုင်ငံတည်ဟန် gale, yaw, The Making of Burma. Dai gaw shi original laika buk kaw n lawm ai map langai mi gale kaw bang da ai. Dai gaw hpa baw, Myanmar Empire nga na htau Putao du hkra shalawm da. Dorothy Woodman n bang ai map gale ni bai bang ai. Yaw, hpa majaw ngang, Dorothy Woodman gaw hpa baw nga ai i ngang, ndai Kachin lands gaw no man's land, mawa mung nga lamu ga n re, gala lamu ga n re, dai kaw nga ai Master of Race Kachin ni nga, ga dai nan lang ai yaw, Master of Race. Dai nan lang. Nan lung mang shanhte mawa ni yu, Sam ni mu, ndai ni rai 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 na, madu nan re, jahtum she akung hkaw hte nang htu ga hte re ai ni le rai jang she, ndai ni master of race rai sai. Anhte labau hta majan sum yu ngu gaw, English hpe sha naw sum yu ai. Dai majaw, British ni tsun ai, ndai amyu hpe shawng dang yu gaw, anhte British sha re. Hpa majaw, laknak wa nbung nga gaw, mai wa lawng e, sabaw naw ningmawk, laisi myawk tawk hkap gap ai, laisi myawk hte hkap gap ai, sabaw naw. Ma naw e na, na myawk gaw yen kau mai wa, kai, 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 dai jahtim kau nu, wa gumhpawk kau, dai jahtum rai sai. Law hkawng ga gaw, lang naw myaw hkawng dai, manu mana gasat ai wa re, English ni hpe. Lang naw myaw hkawng dai wa gaw, galu kaba ndai hte hpe mun hkrai hkrai re, kadai num ni n ra, kadai hpyi mung n lu, share dai wa re. Shi a mare 30 na hpyen ma lahkawng na English hte gasat ai. Jahtum e English wa dingga pya mi hpe kang hkup daw na, myaw hkawng dai hpe langai jaw, shi langai la, majan sazip kau ra ma ai. Wunpawng ngu dai re. Law hkawng gaw shawng si ai lema tahpa ngu li su la wa re. Dai majaw gaw, Manmaw gaw du ai hte rau hpunggan du wa hkap gasat ai. Hpunggan du wa dama wa gaw nang grai hkyik du ni re, maran ni re. Hpunggan du wa English hte gasat jang, grai hkyik du wa ni sa gasat ai. Dai gaw grai hkyik du wa kan gaw ma kap na wa si mat ai. Dai majaw grai hkyik bu ni gaw shan hpraw, gala hpraw, n yu ra nga ten hta he, Sara Robert hte hpung ni, grai hkyik ga, Sara Damau naw ni lawm ai. Dai ni, dai gaw, Sara Mawke ni lawm ai. Grai hkyik bu ni, Wora mung grai hkyik bu ni, mara raw poi kaba, lai wa sai 4 ning ram ai galaw ai, lahkawng lang galaw ai. Hpa majaw, sasana sara ni hpe du nta kaw n hkap la ai sha, gwi 30 yaw na wau shangun ai. Dai majaw, grai hkyik du ni yawng htum mat wa, yawng htum sai. Dai re. Ya Myitkyina nga ai du Hpau Tsen Jan, ndai ni gaw grai hkyik du, dum nta ni. Htum mat sai. Ya langai mi nga ai, ndai mi n gring n grang re ngai nga, dai hkai. Mara raw poi galaw ai, lahkawng lang galaw ai, grai hkyik kaw galaw ai, Lawa Yang kaw kalang galaw ai. Dai re. Hpa majaw, hpunggan du wa hpe dama wa sa karum ai gaw, dama wa dai ma hte si mat ai majaw, myi hpraw hpraw ai hpe n yu ra ai ten re ai majaw, sasana sara ni hpe n hkap la ai, dai labau nga ai re. Ya ndai hpe ngai hpa majaw tsun du ai i, nga jang gaw, English shang wa ai shaloi mung anhte manu mana labau hta anhte shang lawm nna, mungdan hpe makawp maga ai rai sai. Ndai ga re jaw ai mying ni, Sam mying hkrai hkrai re. Munyin, Mukawng, Wupin, Namma, Munghkawm, Htau, Mutau, Mumawk, Mumik, Mugu, Mu jaw ai. Rai tim, nanhte gade lang makawp maga sani, anhte a mungdan de maigan hpyen ni du yang e, gade lang makawp maga sani, anhte makawp maga yu ai. Dai gaw shanhte labau n nga mat sai. Anhte du baw law law sum nna, anhte buga ginra hpe makawp maga da ai re. Dai majaw anhte madu re. Dai majaw anhte bum ni, hkarang ni mahkra, hka ni mahkra, anhte galoi n mai malap ai. Gara mungdan du tim, ndai Karai Kasang jaw ai anhte lamu ga re ngu hpe n mai malap ai. Dai re, Karai Kasang jaw ai mying, dai re. Ya, Nawng mung a hkring mi rawt yu. Ndai wa mying gaw, mying majing gaw, Lat Matsa ngu re, Lat Matsa David. Dai Lat Matsa ngu mying hte nbungli let mat mari lu tim n jaw, hkarang leng let mat mari tim n jaw, ခင်ဗျားတို့က ကျွန်တော်တို့ကို သက်သက်မဲ့ လာပြီးပြောတယ်။ Shi gaw, dai gaw mi na rawang mying re, Lat Matsa ngu. Myen ni n na ra, nau let mat n mai mari majaw jahtum Lahtaw David ngu kau re ai ra. Ya nang kashu kasha law wa jang, dai Lat Matsa dai bai shagrin ra re. Lachyum gaw dai re. Anhte mying ni lamu ga ni matsing ra, anhte gara. Anhte manu n shadan yang, kadai manu shadan na? Masha ngu ai myit masin, i, pendulum ngu ning rai myit masin wa, grai maigan du mat wa sang, ngai nye myit masin, ndai nayi let dan na e, gara kaw jahkring na, hkring na n mu ai. Tim na buga du jang, nang hkring mat wa, ya he hkyep nga. Hkawng bu ni ngu tim, ka ya jaw zawk nga rai sai. Dai rai nga. Gade tsan ai kaw du timung e, tinang n rut n ra hte, tinang a n rut n ra jahtum ai wa hkring sa na matu, jaw bum kaw lup ya mi, dai rai nga. Anhte a ngunpawng a myit masin, mungkan ga a asak hkrung yang na myit masin dai hku re. Dai majaw n mai malap ai. Anhte chopstick hpe mung n mai malap ai. Chopstick a labau, chopstick gaw anhte kaning rai nga pra ai. Dai re. Hpa majaw, dai ni anhte Jinghpaw mung kaw nga ai ni, anhte mung masa gade mi galaw timung e, Sam mung na ni lung wa na me wa bang ya ai sha re. Hpakan lam shanhte mare de ai. Hpakan lam ni gaw nang Mupin lam, ndai wau, Kahtan Yang lam, Hpa mung yin kaw na hkarang leng lam mayan mahkra shanhte mare de ai. Myitkyina Manmaw mahkra lam mayan shanhte mare de ai. Hukawng lam mahkra mare de ai. Jinghpaw Mungdaw ngu na grin wa ai ten hta, malawng dai ni hpe me wa bang ya nna, Jinghpaw mung ngu byin wa re, Mungdaw ningbaw ngu byin wa re. Anhte Jinghpaw mung kaw nga ai ni, lahkawng masum ya tinang a shat jarit hpai nna, sumra bum de me kadai n kau wa bang ai. Dai hku re. Hukawng de Tanai hkan, Hukawng hkan loi li nga ai, dai hta re. Manmaw Gauri Kung hkan loi li nga ai, dai hta re. Manmaw ga gaw nang Wara bum, Wara bum hte Gauri Kung ndai lahkawng rai. Dai majaw gaw, Jinghpaw mung ngu ai byin tai wa lu na matu, Sara kaba Gumseng gaw, namhpak ga nanhte gaw Jinghpaw mung ngu byin wa na wun soi re, ngu na tsun dat ai, dai rai nga. Hpa majaw, Panglung de sa na matu sa wa ai. Namhpak ga kaw du ai. Sara Damau Naw kaw san ai, nba pa re, ni ai, lani mi rai du ai nba pa, kaw Mose lang gaw, Sara Damau Naw akyu hpyi dat ya, Sara kaba Zau Yaw kaja ai, sa mu, akyu hpyi dat ya, Sama wa tai bung palawng pyi n lu ai, Sara kaba Zau Yaw a tai bung palawng hte dai ni du hkra Panglung sumla kaw shi shakap ai. Dai Sara kaba Zau Yaw tai bung re, Sara Ma Nang Seng e jaw dat ai. Dai re. Dai majaw, Jinghpaw mung ngu ai shangai chyinghkai wa na matu, namhpak ga kaw ndau shabra ai lam nga, namhpak ga chyi nya za dan ngu nga, grai hkyak ai. Dai gaw hpa baw rawng ai. သီးခြားကချင်ပြည်နယ် ထူထောင်ရာ separate Kachin State, ပြည်ထောင်စု kata rawng ang jang mung, n rawng na mung, mung shawa dawdan u ga. Dai re ai yaw. Namhpak ga kaw na chyi nya za dan gaw, Jinghpaw mung ngu ai ပြည်ထောင်စု kata rawng na, n rawng na, mung shawa dawdan u ga, separate Kachin State. Dai hpe ya grai hkrit nga ma. Sam mung mung dai hku re ai. Separate Shan State. Dai lachyum grai pru. Sam ni mung dai hku sha tsun tawn ta. Sam lu htu dawdan u ga. Dai Sam ni, Sam daw de ngai dai gam galu sai. Dai hku re. Dai majaw gaw, dai ni, mung myit sinli ga, Jinghpaw mung, Sam hte anhte kanawn mazum ai lam, mung myit sinli ga na Sam ni hte anhte kanawn mazum ai lam, Sam ni palawng ni hte anhte kanawn mazum ai lam, moi kaw na anhte gaw, shanhte hpe grai karum shingtau na, pyaw ai ten pyaw ai, yak ai ten yak ai, shanhte hte galoi ngai, gara shaning rai wa sai kun, Namhpak ga gaw, na AD 2000 ning sa hpawng gaw, Sara Singkawng dum wa sai kun, anhte Chyum laika wa sharin ai. Namhpak ga ni de gaw, palawng ni hte bau bai jaw hkat na, shanhte shada grai ngwi pyaw ai lam galaw nga, rai ngai sat lawm nga. Ai. Sam mung ginwang kaw na woi galaw. Sam mung ginwang kaw na woi galaw ai. Manu mana kaja ai. Hkang ni, bau langai KBC ni wa jaw ai. Sara kaba Tu Lum a kabya bai naw lawm, nyi ku taw sat, yi mau hkat. Kaga ngai n lu sa. Dai tum na myi prwi pru ai. Dai re. Dai majaw, shanhte a n-gun ai majaw, pru hkawm mat wa ai. Dai tim dai ni mungkan pru ai ngu, hkang ni a hkang hkan na pru sha re, anhte Jinghpaw. Dai ni madun na pru ai. Dai majaw, mungkan e pru hkawm ai wunpawng sha ni, amyu shayi ni, Jinghpaw ni hte n lu hkungran jang mung, kaning n chye di e, hkang ni hte mung hkungran mu. Hpunau ni re, moi BC 300 ning hta shanhte hkang ni hte anhte ni lungpu langai kaw rau nga. Dai lungpu mying dai ni lu hkra nga. Shanhte gaw, hkang ni gaw Htinlung ngu ai, labau gaw Shanglung ngu ai. Ndai anhte Sinlum ngu ai ni, htau hku gawng ga na, Shinlung. Shinlung ngu ai ni, htau Pudau ga na Sinlum dam ngu ni, moi la hkrat wa mying hte re gaw. Dai majaw dai la hkrat wa ai shara ma mying shamying ai mahkra hkan jahku numshe ngu nga, dai hku re. Mying dai nang e shamying la n re. Dai re. Dai majaw gaw, hpunau hkang ni hte mung e kaning n chye di ai, anhte ni bai mahkri shawn ra. Kayin ni, anhte hpunau rai dam kun ngu nna, sara kaba Kin-kik Mason ni tsun ai ga hpe madat na, lung wa na, sasana wa galaw ni re. Wa mu jang gaw, ga ni gaw grai shai mat sai. Rai tim, dai ni anhte lu sagawn ai gaw, Kayin ni lang ai hpa si ngu gaw, moi, anhte Hkuiming ga hkan e lang ai anhte a chyingtawt dai langai hta re. Dai gaw anhte shagan sumla gaw lu shakap dat ai. Rai tim, dai gaw anhte kaga jan sumla ni n lu shakap dat yang, la wa ni re, langai hta re. Dai ni re. Kaya ni mung shanhte sumpyi dum ai, kawa sumpyi dum ai, hturen dum ai, yawng bung ai, rai tim, hturen hku waw gaw n bung ai. Dai re. Dai majaw gaw, Kayin Kaya ni mung anhte a hpunau ni rai ma ai. Dai majaw gaw, maigan mung nga na, kaga tara maigan ni hte dinghku she de na nga n gaw, nawku hpung bung ai Kayin hkang ni hte gaw, mai de na nhten ngu na ngai ahkang jaw dat sai ra. Dai majaw gaw, Dai ni gaw, anhte myit, Sara Kaba Tu Lum tsun ai hte maren, dai ni tatut anhte dawdan ra masai. Hpa majaw, sumla naw ai ni hte anhte tatut rau kanawn ra masai. Ya de shiga langai bai shabra ai, nanhte nkau mi mu hti na sai. Anhte bukda ni anhte gasat na shiga, ya hte bai lakalang bai shabra ai, nga jang ngai gun ai. Hpa baw re ai i, tatut rai sai. Sumla naw ai ni hte anhte tatut rai sai. Hpa majaw, shanglawt, hpyen dap, hpyen lawt, hpyen la langai mi n nga ai kaw, mare ya kanoi masum tsa jan mat sai, jahten shabya kau ai, nawku jawng shawng gap kau ai, Prang Katung Catholic nawku jawng shawng gap kabaw kau, kabai kau ai. Hpa majaw dai zawn byin a ni? Ndai lang na majan gaw, makam masham majan rawng ai, makam masham majan. Dai majaw anhte matu gaw ndai lang na majan gaw, chyoi pra ai majan re, holy war re. Jihad. Dai re, dai hpe anhte dum ra. Dai zawn rai nga yang mung anhte gaw, dai ni gaw ya anhte, shanhte a shara hpe, shanhte a ginra, shanhte a lamu ga hpunggi jawng gara mung n nat ya, anhte. Rai, anhte masha hpe anhte makawp maga na nga ai sha naw re. Bawng masha ni hpe pyi gaw, anhte gaw rem kyem da ya, shanhte mung anhte kata na n wa mayu mat ai. Wa jang mung anhte gaw rim hkrum na re. Wa ga hkan e bungli galaw sha na kun, galaw sha n rai galaw sha mu. Shanhte mung gade n sa. Nkau mi gaw hkalup hkam la ai. Nanhte mani hpawt ngai tsun sai. Anhte marai 44 Laiza hta gaw anhte hkalup jaw sai. Ndai zawn re ai majaw, shanhte hte dai ni tatut anhte hkrum katut ai ten re ai. Kahkyin gumdin ra, gara hku kanawn na, dai re. Du kaba Nban La gaw, nam na gaw hpunggi jawng gap ya, hpunggi ni hpe sa shaga, hpunggi ni hpe alu jaw na kahkyin gumdin da, shi hpunggi naw mayu na n re. Ya hte sha ngai hte shaga hkat ai, Chiang Mai gaw ngai hte shaga hkat ai. Shanhte hpe kahkyin gumdin ra majaw ngai dai galaw re. Dai n rai yang ngai shanhte myit masin ngu n lu la. Kai, anhte dai hku galaw na kun? Gara hku kanawn na? Anhte kanawn mazum magri shawn na lam law law nga. Moi anhte majan byin ai re, dai ten gaw hpunau ni majan byin ai, amyu shada majan byin ai, marip hte lahtaw ni, Mali hkrang wa lawng ai marip hte lahtaw ni majan byin ai, nhkum kasha mashaw ja bu ngu hpe kashun hkat ai, shaning 50 ning ram gasat hkat ai. Sara Tawng Si ngai madun ai, wo, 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 masa hpun mu i dai, masha hpung hkum noi ai shara re ai. Sat hkat ai. Hpunau shada sat hkat ai. Marip shada majan byin ai. Hpa baw kashun hkat ai. Sha-u hka kashun hkat ai. Woi, kaji kawoi ni a sha-u hka re nga, palin kaw bang da, dai kashun hkat ai nhkan e, majan byin. Dai hku re, marip hkunggang ni hte marip umma ni majan byin ai. Kaka ni hte gaw hkrung kajai nu le, hpunau shada pyi majan byin nga yang ma gaw, dai re ga. Nye a lamu ga na jahki langai gap kau dat dai, wo, hpunau wa lamu ga kaw wa si ai, kai, kadai la na? Ga kaw kaleng ai makau kaw, ga de wa hpum ai maga, dai hpe du wa hpe jaw ra, hpa majaw, du wa gaw shadip nat jaw sai. Ga kaw hpum ai maga jen hpe du wa hpe jaw ra. Kai. Dai ngai gap dat ai re law, nye shan hte re law, dai kaw ga law hkat sai. Lagat la sha kaw na ga law hkat. Inglik ni bai chye ai gaw, kanau kaji dung htum hpe, anhte htunghking hku nna, anhte gaw du magam aya, wama wa hpe jaw, Inglik wa gaw kahpu hpe tawng htuk aya jaw, kahpu hte kanau gasat hkat, Dai majaw, Sara Hanson gaw, nanhte mana dik ai law, moi na zawn hpyen hpyen pa pa nga mu let, English wa dai hku bai woi galaw. Dai majaw anhte Wunpawng ngu gaw, Hkristan n du yang malang la hpyang dik ai, nga sat nga sa re ai. Hkalup hpung ngu ai byin pru wa ai kaw na she anhte shada majan gasat ai ni ngu mung shi chyu shi zim mat wa dai re. Grau sawng dik ai gaw hpa baw, shabrang manam langai mi du sai yaw, kahtawng langai mi gaw, dai gaw she, mare na ni she, num mahkawn langai matut ya, ra wa gaw, kaja wa zarai sai ngun num mahkawn dai ra wa, kalang lata shawa sha, ndai kadai ni hpyi da re, shawa sha, dai wa prat tup num la na matu mahkawng da hpu ja dai gaw, yawng wa rawt. Dai wa galoi num lu mat sai. Num la na lam mai n hku sai. Prat ni tup mahkawng ai dai hka wa gaw rawt. Dai akyang shara shagu galaw ai, anhte nyap sha ai. Dai majaw anhte nawku hpung ndai gaw, anhte a nga sat nga sa social system mahkra hpe galai shai shangun nna, dai ni anhte hpe ndai daram tsang du hkra pawn ba tawn ai. KBC ngu gaw ဗဟိုဦးစီးစနစ် n re, centralization n re, dai hpe chye ra, coordination, sasana bungli rau galaw ni hte re, dai hpe chye ra. Dai majaw, shara shagu nga ai ni, anhte KBC hte matut jang yat rat ga, KBC ga chyu madat ra re, anhte gaw yawng bai garan ma na lu, hkum tsang ngu madu wa tsun sai, alu pyi shum tsang dat, ngai gaw pyi masha ngu gaw dai hku, sumri sumdang dun ai ngu nga ra, dai gaw nga ra. KBC gaw ဗဟိုဦးစီးစနစ် yawng a centralization, hkum shadu, coordination hte re. Shaloi hpa baw re, anhte ni a buga ginra labau chye na, nawku hpung a labau chye na, Sara La Myen Hkai nawku hpung a labau, Chyum laika gaw Myen hku mai hkaw yaw, hpung labau ndai Myen hku sharin na matu n loi. Bum wa gaw, namawk hka gaw marai sanit hkalup hkam ai, kai, nang loi shadu i dai, Myen hku gale na. Hpa majaw, moi na anhte a buga mying ni, ginra ni, moi na ga hkum, ga si ni hpe anhte shaga ra. Jinghpaw hta yak dik gaw, kyu hpyi na lam, ra ai lam shana rit nga, Myen hku shaga yak dik re ai. Ngai Netherlands kaw du yung she, Myen sara ni malawm ai gaw, Jinghpaw ta madu wa, kyu hpyi ra lam Myen hku shaga ra. Ngai n chye shaga sai, Jinghpaw hku shaga sa na. Hpa majaw ngai kyu hpyi ra majaw, Myen hku n chye tsun mat. Mungga gaw mai htawn ai, hpung labau n loi yaw. Hpa majaw, bum mying ni, ginra ni, moi na ga lang ra mat wa sai. Dai majaw, anhte kashu kasha ni hpung labau chye ra ai, dai hkai dan ra. Moi kaning re kaw na galu kaba wa ai ni re, dai chye ra, n law htum dai chye ra. Maigan e nga ni second generation dai chye ra. Third generation dai chye ra. Maigan e nga mat sai gaw, buga na gaw sumla nga mu sai gaw, rai timung e, dai hkai ra. Israela masha ni dai hkai gaw, dai hkai majaw shanhte gaw, shanhte Pyentit ga, hkau, Russia ga, Poland ga gaw she nga tim, myit gaw mahkra shanhte a political geography gaw ya nga ai lamu ga dai re. Dai majaw gade tsun timung e, yak dik ai gaw dai ra. Yak dik ai taw. Ya hte shanhte shada ngwi pyaw sana nga na sen jawm htu hpa rai, bawng ni dat ya dai gaw, Gaza gaw nta bai rawt gap bang wa, yak dik dai. Dai ni anhte ginra dai ram pyi n yak ai. Ya UN gaw hpa baw myit nga ai, amyu ndai ni hpe shanglawt mai jaw ai ngu gaw anhte lawm ai. Rai tim, ginra dai hpe malawng up lu sani ngu ai ga san re. Ginra dai kaw na masha ni yawng myit hkrum a ni? Apai dit de ta, bumga ginra gaw ngu hkye re. Daw lahkawng ginra Myen san ni myit naw hkrum ra. Dai ni anhte myit shang wang kaba ra. Dai ni anhte shanhte hpe ginhka ginran ai ga n mai shaga ai. Sasana pyi naw sa ra, sa mung sa nga, ngai dang dep ai daram, Waimaw ni a janda sasana nga ai, Sam sasana nga ai, Hkachu ni a sasana nga ai, Ni Ningwi sasana nga ai, Kadu kanan, Kadu kanan sasana nga ai. Mawrahkang sasana. Anhte prat tup gaw sumla naw ai ni e hpunggi jawng galaw ya hte sha gaw kanawn n htum ai gaw, dai hte sha kanawn nna gaw anhte gaw n ngut ai gaw, shanhte hpe Karai Kasang hpang de woi wa ra, anhte a shim lam moi na zawn anhte shanhte hpe kanawn mazum nga ai. Shanhte salang ni yawng chye. Moi shada n pyaw hkat ai ni anhte yawng, moi anhte myit n su ten ai byin ai re, hkra di kau na. Ngai wunawng nang gaw, 2008 ning na, zuphpawng kaba gaw, madun gaw hpaw ai. Dai gaw, dangla langai mi nhtu sa jaw ai. Moi ndai sam kahtam ai nhtu re ai, madun da ya rit nga. Hkrup la laka hte nga kalang zaw ba, hpai ai, hpri nhtu ya ngai gaw nga. Dai ni gaw n hkai sai gaw ai. Dai hku re. Dai majaw gaw, anhte, dai ni hpe anhte gaw hku ra ai, lakawn ra ai, dai re. Anhte shanhte hpe tsawra myit gade madun ai, dai re. Mungyin gaw, Aung Tabye gaw, Jinghpaw manu mana sat kau ai. Shanglawt hpyen dap ya n nga mat sai. G2 tanglai hpyen lahkawn ai. Brigade shagu na hpyen lahkawn na, Mungyin Mukawng ra hkawt hkawt na sam yawng dam shawt na matu, rawt mat wa sai. Tanglai ngai hpe shi nan tsun dan na chye ai. Brigade shagu na hpyen la lahkawn sai. Yawng matai htang na matu, ginjaw kaw na jahkring kau ai. Tanglai wa rit, nang bungli dai n galaw lu ai. Sam ni hpe matai htang na bungli n galaw lu ai. Manang ni a mahkam kaw nang shang na, tanglai hkrap na wa, ngai hpe dai sang lang dan ai shaloi shi pyi hkrap ai, matai n lu htang na le, ya gaw n nga sai dai, dai re. Dai ni anhte, shanhte hpe dai hku kanawn wu ai ra, dai ni anhte shanhte hpe Yesu a mungga tsun dan ra, shaloi grau hku hkau wa na re. Mung masa hku sha tsun ai gaw, wora Myen ni gumhpraw jaw dat jang, dai de bai rai wa. Ndai gaw anhte grai chye na sai ngu na, sai, sai, sai mawng wa Laiza gaw mahkawn pyi wa mahkawn ai rai nga. Hti sai ni sai mawng ni Laiza gaw pyi mahkawn wa mahkawn. Rai rai sai. Manang ni e gumhpraw bai jaw, hpa jaw rai jang, wa de bai ning bai rai mat wa. Dai hku re. Dai majaw, Yesu Hkristu hte chye jang she shanhte aka shana tup, manang re ngu na rau yup kau wa jahpawt, yu yang gaw sharaw wa hte re hka nga, shaloi hte shanhte chye na re. Dai re. Dai majaw gaw, tsawra ai hpunau ni, anhte buga ginra gaw, anhte lamu ga madu la nna, mungdan madu na mahkra, anhte manang ni hpe dip sha na madu re ai. Yesu Hkristu a mungdan galaw na madu re ai. Karai Kasang a mungdan gaw mungkan ga gaw dang lu ai daram chyam bra hkra galaw na madu re ai, bandung dai re ai. Dai gaw, anhte nga pra ai ahkying ten hta, anhte dang lu ai daram pri nen nna, labau lasang hte kanawn nna, anhte jum ra ai ten htam anhte jum ra. Karai Kasang gaw gumshem ai hpe n ra ai. Hpa majaw, Samuela gaw Yehowa Karai Kasang hpe tsun ai, Israela masha ni hkawhkam hpyi nga ma ai law, nga. Samuela kasha mung, tara agyi galaw, gumhpraw mayun kumhpa sha rai, hkyet rung mat ai, na kasha ni hpa n tai. Anhte hpe kadai woi na, Hpilisti ni gaw lung wa, hkawhkam hpyi ai, lai Karai Kasang kaning nga. Dai nang anya na nang hpe shinggan kau n re, dai ngai hpe shinggan ai hte re, Karai Kasang dai hku tsun. Ngai hpe shingdu yawn mayu ai ga hte re, hkawhkam hpyi ai. Hpa majaw, hkawhkam hkaw seng ngu ai, ana shin sanit ngu ai, byin wa jang, dai wa a salung sala hkaw ahkang ni hpe, tinang a ahkang aya kaw gumra leng hte majan gasat wai, tinang a ja gumhpraw sutgan num ma yawng kashun la na matu yawng dai galaw wa na re. Chyum laika gaw dai. Dai ni anhte dai gaw raw, dai ni anhte katut ai. Dai majaw, dai ni anhte Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung gaw ana shin sanit ngu ai n nga, komiti hte sa ai. Dai majaw, Myen ni ni tsun ai, ခင်ဗျားတို့ ခေါင်းဆောင်တွေက ဘယ်သူက ခေါင်းဆောင်အစစ်လဲ n chye yu. Kadai wa dawdan ai i, n chye yu. Dai majaw gaw, Sara Hanson mung tsun ai, Kachin ni a leadership ngu gaw collective, corporate leadership nga Sara Hanson tsun. Dai rai. Anhte ningbaw ningla dai du magam ni, lama ma galaw nna nga zuphpawng hpawng nga, wow, n shaga ai manam langai mi ngawk ngawk sa na dai gaw htit ai wa dung, dai wa hpe n mai gawt ai yaw, Jinghpaw. Hpa n seng ai wa dai sa tsun nang na dai gaw hpaji jaw da, oh, grai hkrak ai rai nga, dai gaw la ai, anhte Jinghpaw. Dai ni chyawm gaw anhte komiti re, nang komiti gaw n lawm ai loi naw, sit ya rit, moi dai hku n mai, moi dai hku byin sai gaw mung majan re. Nta gaw wan kra nga ai, zuphpawng gan hpawng nga ai, zuphpawng n shaga ai masha hkawng sum shang wa ai, n mai gawt ai. Dai ni ma shang tsun na ra ai, dai Jinghpaw htung re. Dai re. Dai majaw dai ni na madat ai, gade ga mung madat nga ai, ginjaw kaw na, dai re. Ana shin sanit n ra ai. Chyum laika, ngai nan dai Chyum laika ngai sharin sai. Dai re. Hpa majaw, tinang a tinggyeng akyu ara galaw wa, komiti hte sa ra. Dai re, dai majaw gaw, dai hpe ma anhte gaw, chye na da ra, ngu hpe tsun dan mayu ai re. Kaga, hpang jahtum tsun dan mayu gaw, dai mi ngai tsun ai hte maren, KBC mung madu ngai hpe mungkan de hkawm yang e, nang a baw mu ai, nga jang gaw, ya hte mung rali gaw tsun sai, dai ni anhte gaw, ndai hte ngai ngai madun dan ai, ndai gaw, ndai baw gaw grai kayau nga ai ngu hpe, Karai Kasang man hpun 19 kaw na, ndai gaw grai kayau nga ai ngu hpe madun dan ai re. Ndai gaw, htaw Europe hkan mung, shara shagu gaw ndai hta grai kaprau taw nga ai ngu hpe ngai tatut tsun dan ai re yaw. Dai gaw hkyam sa ai theology re, 19 hta. Theology of exemption, ndai grai law taw nga. Anhte hkye hkrang la ai lu saga ai majaw, anhte yubak ari n hkrum sa ai, exemption from penalty of sin. Dai majaw, kaga Chyum laika kaw rawng ai nkau mi n lang ra sai. Hkum tsup ra ai, arawn alai kaja ra ai, n ra sai. Mara ngu ai hte seng na kaga, anhte n hkrum sha sai, num gade la tim, living together hku nga tim, hkye hkrang la ai lam n sum sai. Anhte maigan ga nga ni sadi ra ai dai re. Maigan ga na style living together re. Dai htung lai hpe n kap na matu mung, sadi ga ngu na tsun dan mi wai hku re. Hpa majaw, shi shara hte shi re. Hpung up sara langai mi Daksu chyawng ma ni hpe tara sa hkaw shaloi, ngai la masum hte living together rai sai, tim nye hkye hkrang la n sum ai. Dai gaw exemption theology ndai rawng ai. Dai gaw Jinghpaw ma ni rawng ai yaw ya dai gaw. Lahkawng, dai hte ginrun na abaw tsun na. Anhte ndai gaw hkungran ya gaw, prat tup jaw lup na matu hkungran ya dat ai. Rai timung, madu jan madu wa kaji kajaw nyeng hkat, pawt hkat rai jang hpe, maigan mung e gaw, num maga de asuya lawm mat. Dai gaw Norway kaw byin ai re. Jinghpaw ma langai mi shi la, Jinghpaw num, Wunpawng sha re, la num sha pyi lu sai. Wa gaw du jang, shala, ngai Malaysia nang e hkungran ai gaw ra na n re ai, rau htinggaw de ra nga na, Kula Tamaka mahka minji rung gaw yawng rau amyu shada htinggaw de mu nga na, htinggaw de ngu na tsun shut kau dat ai hte rau num dai, shan nu dai, nta kaga rawng mat ai. Shaloi abaw byin ai, hpung up wa sa tsun ai. Hpung up wa mung numsha yan lasha hpe n mai sa jahkaw ya ai, dai against the law. Hpung up wa htawng di rawng ai. Anhte ga de shai ai. Anhte ga gaw, o, nang, wanaw naw mai a, kawa sara wanaw na, o, dai gaw nang, num yan la, hkungran hkraw lawan n nga hpe, lawan arau n nga hkraw hpe, dai gaw, hpaw mi ni hpe shaga na, hpaw na, hpaw mi ni gaw, dai gaw, gawk gaw, hkyaw na bang, la wa hpe la hpaw ni hkyaw na bang, zaw chyeng, shingdu ai, la yu. Yawng a shung na lang gaw, na nu mai rawt htawng bale dat ai dai gaw, kalang kazawt pru wa bai htyem. Num hpawn, la hpawn, chyinghkan e nga, zaw bai htyem, kawt yat grai ngwi pyaw mat sai gaw. Sara wanaw la woi galaw ai. Dai n mai galaw ai maigan gaw. Maigan gaw nambat langai, ma ni hpe nambat langai madung tawn ai. Asuya dai hku re. Nambat lahkawng num ni, nambat masum du sat, nambat mali la. Dai majaw, dai Norway hpung up wa gaw ngai ma sa chyai sai. Hpa baw re? Dai Jinghpaw la wa gara ram ga shaga i nga. Nang nye madu jan e ra ai majaw, an lahkawng e bai n jahkrum ya ga dai shaga. Norway hpung up wa, salum ana lu na, tsi rung kaw salum pyi sa ga kau ra. Yaw. Dai hku byin ai re, nau kaya mat ai, galoi n na yu ga, na kau ai. Nau kaya na, salum ana lu na, tsi rung pyi sa rau, ngai hte shi nta gaw ngai hte nan shaga hkat ai. N mai jahkrum ya. Jinghpaw, myit su salang ni n mai jahkrum ya. Against the law. Num jan n hkraw jang, n mai shadut ai. Dai tara tawn ai. Maigan nga ai ni, makam masham hte tinang a nga ai mungdan na tara hta rai adjust galaw ra, dai hpe myit dum ra. Kanu KBC kaw na gaw grai hkringhtawng kaja. Ya anhte shara gaw anhte wang lu wang nang galaw lu ai, hkungran ya lu ai, sara la myen shatam, shi gaw mixed marriage ahkang lu ai shi. Du mare hta gade ngau, bat ni hta lahkawng hkawng nga kun man man hkungran ra. Maigan myu ni hte dinghku de. 274 rai sai. Mada yu, dai hku re. Rai timung, wora kaw na ni gaw, Jinghpaw mung kaw na ni gaw, maigan masha ni Jinghpaw bai tai mat ai. Ngai Maisak Wang kaw hpung up galaw ai. Maisak Wang kaw Myen kasha ni Jinghpaw tai mat ai. Ramma hpawng sa. Jinghpaw ga bai shaga mat ai. Shing re ai ni ma nga. Dai majaw, shanhte hta mung prat tup jaw lup re ai. Shwe Nyawng Pin gaw Myen num langai la mali la tawn ai, Myen la hkrai, langai wa hpe ja htu shangun, langai wa hpe Hkarang Leng kaw namhtun sa hpai shangun, shanhte Hkarang Leng shi lain hte lain re, 2000 galaw jang Myen gumhpraw mun mi lu sai. Kaga ni n lu hpai. Marai mi hpe Hpalap Seng kaw hte hti htu shangun, awng ai law dai shanhte. Hpang galaw Hpalap Seng e sha hte hti htu. Langai wa hpe nta ma woi na sha shadu shangun. Myen num langai la mali la tawn ai style pyi nga yaw, hkaja lan re, mau hpa. Dai Jinghpaw la n lawm ai, Myen la hkrai pyi mali re, bungli kadran da ya. Dai majaw, anhte maigan nga ni mung e, sat lawat lailen amyu myu rai na re. Mungdan a tara hta hkan na mung amyu myu hkrum hkra na re. Rai tim, nanhte kanu KBC hpe dum nga yang, an la gaw Denmark, Norway kaw na tara lang nna hka saga nga yang gaw, kanu KBC hte matut nga jang gaw, galoi mung an hpe gaw n kam jahka na ma ai, grin wa na re ai. Dai majaw gaw, kanu buga hpung hte, kanu nawku hpung kaba hte matut mahkai ai, kanang du mat wa ai. Nanhte du ai shaloi na upade ni law law nga ai. KBC dai ni la shada hkungran ai, anhte myit n hkrum ai. La shada hkungran ai ya mungdan shagu rai sai, ya maigan e nga ai ni, Australia, New Zealand, Europe mungdan yawng la shada hkungran ai, shi hte shi, shi hte shi, tara jashang shang mat wa sai. Dai anhte lani mi hkrum na re. Rai tim, kanu KBC hpe dum dat jang, dai gaw anhte a kanu KBC kaw na gaw ahkang n jaw ai. Anhte uhpung uhpawng gaw dai daram gaw n sa ga, nang na myit hpe lu hkang na re. Dai re. Dai majaw gaw, ya ndai theology of exemption grai law ai ndai hte manu mana nga ai ndai hta, law law shang lawm mat wa. Hpa majaw, anhte masha ni gaw stress byin ai. Bungli galaw stress byin na grai pu ba ai. Shaloi gaw, manu mana marawn mahkawn kau na zawn nga ai ma grai tam mayu ai. Nanhte hte kanawn ai nawku hpung ni gaw, kalang lang nanhte sang lawm nna, marawn mahkawn kau ai ni mung, n-gun gaw la mu, rai timung e, tinang a buga de bai wa mi, dai ni myihtoi masu law dik ai. Myihtoi masu ni a hpang hkan nang ai 500 million nga yaw Hkristan ni. Myihtoi masu ngu kadai, prosperity gospel. Health hte wealth hpe sha hkaw ai ni nga ai. Dai ni nga. Prosperity gospel kaw hkan ai 500 million. Gaind pyi gade garan mat wa, 700 jan garan mat wa. Charismatic movement ni. Shanhte gaw, ga shaka nnan hpung ngu hku na nga. Hpa majaw garan ai, ga shaka nnan ten hta, Kawa Kasha, Chyoi Pra Wenyi ngu ai sharin ai lam hkrap, pra pra nau n rai shi ai. Dai majaw hpa baw re ai, Kawa Kasha Chyoi Pra Wenyi kaw pra jawng ai gaind 700 jan nga. Dai re. Dai majaw nawku hpung ngu ai kaw sharin la ngu gaw, hpang daw nawku hpung labau prat hta, Nicene Creed hta anhte hkam la ai ni, ban hte ban, Ehpesu mare kaw anhte hpung ni yawng bai hkrum nna, bai shinggyim na na, makam bai gaw gap mat wa ni yawng chye ra. Kawa Kasha Chyoi Pra Wenyi gaw, anhte prat na Hkristan ngu sa di jang, dai hta n chye na hkat nna, maga mi de, wenyi de shanang mat wa, kawa de shanang mat wa, kawa de nau shanang mat wa, kasha kaw bai shagrin la ra. wenyi de nau shanang mat wa, kasha kaw bai shagrin la ra, Kawa Kasha Chyoi Pra Wenyi ngu ndai gaw, hpung labau prat de she grin wa ai re ai majaw, dai ni ting saling rai nga ai KBC gaw, anhte gaw, dai hte anhte matut mahkai nga jang, nang dai hpa manghkang n nga ai. Dai re, dai majaw gaw, loi ai shadu i, ngai internet de yu ai, wan 500 re yaw, dai kaw hkan nang ai. Dai daram re ai re. Hpa majaw, anhte masha ni stress byin jang, dai hku byin ai. Dai hpe lam tam ai. Nga ai. Kai, Sara Naw Mai gaw, Chiang Mai gaw, dai kaw hpoi ni nga gaw. Dai kaw sa, dai kaw janghpaw ni woi kau na. Rai tim, hpang jahtum gaw, kanu KBC gaw sha bai wa rai. KBC a hkum dingnum sasana, dai ni chye sai gaw. Kai, anhte a mare buga yawng nat kamawng kabai kau sai, kai, anhte lit n la na i? Moi sasana sara ni yawng chye. Dai majaw hkum dingnum sasana ngun hpaw tawn da ya. Dai ni anhte hkye la sasana, shamai shatsai ai sasana, manu mana bungli ndai hte anhte bungli law taw nga ai. Hkum dingnum sasana re ai majaw anhte gaw kalang rut rut dai hku na dai ni anhte hpaji sasana, dai ni anhte galaw wa, yawng anhte galu kaba wa, maga mi sha n hkyeng ai gaw, dai hpe dum ra ai re. Dai majaw gaw, tsawra ai hpunau ni, rai, lam woi shayit ai lam hpan law law nga ai. Dai ni kaw na anhte kanu mungdan hte KBC hte matut mahkai yang, rau na kaja. Ya ndai B gaw, hkyam sa theology lahkawng, yubak mara gaw, jahkring mi hkrum sha ai tsinyam sha re, prat dup gaw pyaw sai. Sin is treated as temporary troubling, but eternally benign. Pyaw ai. Dai Chyum laika ndai ni gaw, anhte bai sharai ya Chyum laika re. Dai majaw gaw, hkritung mara lu ai mungkan e, du si ai abit ngu ai, galaw la ai mara ndai ni gaw mungkan ga na sutgan machyi mi sum ai sha re ai gaw, anhte hpe sharin ai. Hkritung mara ngu ndai hpe Yesu kashin kau ya jang gaw, mungkan e kaga, du si ai abit ngu ai, anhte ta sang bai galaw la yubak mara ndai ni gaw mungkan ga na sutgan loi hkalut ai sha re ai. Htau htani htana asak n hkalut ai. Dai baw law law sharin ai. Prosperity gospel gaw dai baw law law sharin ai. Anhte Jinghpaw ma ni law law sa madat nga ma ai. Ngai mung, ya nang e he tsun ai. Dai shaloi jang ngai n tsun ai. Ngut jang hpa baw re ai. Chyeju tara grace hpe dinglai na tsun ai. Dai majaw, chyeju san san re ai, chyeju san san re ai. Dai majaw anhte mara mung n kap sai. Tawngban mung n ra sai, Karai Kasang a chyeju san san re ai. Grace hpe nau tsun sai gaw, shaloi justification hpe Yesu Hkristu a asai hte anhte gaw yubak mara kashin kau ya na hkye hkrang la lu sai ngu ai justification hpe anhte bai malap kau. Grace hpe nau tsun jang, justification hpe bai malap kau. Justification tsun ai dai hta n ngut ai. Sanctification, edification, chyoi pra ai asak hkrung lam bai naw matut nga ra. Chyoi pra ai asak hkrung lam hta sharin achyin ai, shakung jahpan ai naw ra. Anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ngu ai Karai Kasang hpe chye ngu kaning rai chye shadu i? Sara Deacon Felk ga ai, power encounter ngu ai. Nat hte Yesu Hkristu lahkawng a power encounter. Bangtan buga hpung kaw na hpung up sara tai lai wa sai, Sara Wa Chye Yawng. ngai hpe hpa baw tsun dan ai. Bang htan buga hpung de ai gara hku shagalaw shadu i, shan kalang mi hten lau gap, mare ting nan nat jaw ni, ya ra jaw sara wa je yawng, hpawt ni kun si na ra ai, jaba n wawt ai dai hku, nat de n hkraw ai, shan hpya na mare ting e jaw hpa n byin, hpang shani bai, shan nga langai bai gap, hpa mung n byin, bat mi jan, shani shagu shan gap hpya jaw, nat ni sara wa je yawng hpe n lu gasat hprawng sai. Shaloi mare ting Hkristan byin wa, Chyum laika chye na n re, power encounter. Yesu Hkristu hpe shanhte gaw n shingjawng lu ai. Dai majaw, mare ting Hkristan byin wa ai re. Dai ni hpe anhte ya sharin jahpat ra, KBC ni gaw dai ni hpe sharin jahpat ya ra. Hkum gaw nat jaw, nga sat nga sa nat jaw, rai timung e, Yesu Hkristu gaw grau n-gun atsam rawng ai. Shi hte rau rai jang, anhte gaw, ndang kabaw si ai ni n nga, hpa baw hpa baw, numdaw numdan hpa mung n nga, dai hku hkrit ai. Ya anhte Myitkyina ga kaw na karing du wa, sara kaba Deacon Frank gaw hpung shang wa ai, hpa baw shadu ai. Karing du wa hpa baw tsun ai. Ngai hpe nat jaw htung hku tsu shawawn dat ai shaloi, ndai wora nga hkyi hkan rawng rawng re, Wa La Hkundawng rawng, Wa La Hkundawng rawng gate kaw n lai lu na re. Wa La Hkundawng rawng hpe ndai Nat mung de sa wa gaw, htaw, htaw kaji kawoi ni nga gaw she pat rap rai na hku rai nga. Dai gaw he dum sa wa gaw, dai kaji mi kun rai da jang, dai npu hku lai na hku, lai mahka dai bai a brep sat kau kau rai na, ngai kaning nga tim, dai Wa La Hkundawng rawng gate kaw n lai lu na re, nye wenyi gaw. Dai majaw, sara kaba Deacon Frank gaw, shi nat kabai kau ai. Shi nat kabai jang, mare a lam dum gan mahkra, wora tang tang hte, nhkai bum mayan mahkra, hpung shang ai. Dai gaw Chyum jawng hpawng ai. Dai re. Dai majaw gaw, power encounter ngu ai. Nat gaw anhte gaw mai gaw sha mahkra satsan kau ya ai. Gaw mai gaw sha ngu kade sawng ai ngu ai. Anhte hpe dai ni dai ngai tsun galu na ten. Dai majaw KBC gaw shakung jahpan ai, hkrak tsun da nga gaw, masha gaw law le Hkristan n rai shi gaw, anhte Wunpawng gaw hkalup hkam na nga jang gaw, anhte gaw mayu dam a hpunau hpe naw san ai gaw, dai marai sanit hkalup hkam ai ni langai hkrai hku na mung, Yesu hpe kam sai, mayu wa hpe bai san ai, ra hku. Dai rai nga, dam a wa hpe bai san ai. Dai gaw gaw lu htang yawng nga ni, dai gaw maran gaw mung la u, dai de shanhte shan hpu shan nau, shanhte mayu dam a hkrai rai. Tinang hkrai mung hkrak kamsham sa, mayu dam a mung naw bai tsun, hkrak rai jang she, dai gaw ai, dawdan na hkalup hkam, dai gaw moi kaw na anhte nga. Shaloi gaw, du wa hte shi a zaw ni mayu dam a mahkra hpung shang wa ai. Rai tim, kadai mung Chyum laika n chye ai, kadai mung n chye na ai. Dai majaw ya she sharin mat, KBC gaw sasana, maigan sasana n sai, nga grai tsun ai gaw, anhte masha zaw manawk sara lam yen tsun ai le, masum ning masum tsa ten ai, shi ngai naw matsin, shi pyi matsin kun n chye, shi tsun ai ga. Masum ning masum tsa gaw, hkaw chyu hkaw, hkaw chyu hkaw, hkaw chyu hkaw rai mat wa n she, nga ga gaw, nga gaw hpring mat wa, nga kashin sasana galaw saga nga shi tsun ai re ga, anhte nga kashin saga nga manam ma sai. Dai re, dai gaw n-gun bang taw ai dai hpe dum mu. Ya dai ni hte anhte gaw hpung masha ni hta manu mana kunghpan wa ai, tsang tu wa ai re. Anhte rau amyu shada kaw sasana sa wa, chyip re gaw chyip re, ya pyi rai naw chyip re. Ning re ai hpe ma, anhte dum ra ai, dai re ai majaw gaw, hpunau ni nanhte yawng hpe hkrum lu majaw grai kabu ai. Kanu KBC hpe galoi mung anhte matut mahkai ga, shaloi tinang a ga shaga ai galoi mung dum nga na re. Tinang a KBC a makam masham masa ndai gaw, yawng a asak hkrung lam hta kaning re mungdan kaw du wa timung e, anhte myit lum ai lam nan, nanhte yawng hpe jaw na ma ai re, ngu nna nye a masum ya sharin ai lam hpe hpungdim dat sai re. Dai hte mung anhte manit 10, manit 10 ngut na bai wa hte gaw, anhte bawng ban na matu shawng kaw ngai, kachyi mi, manit 10, 15 ram tsun dan na lam nga ai. Anhte ya, Bawm ya, KBC de seng na masing galaw sa wa hta, kachyi mi hkawn na, kachyi mi ra ai taw,